Thaina mamangai ngalingai matamda khul amada inak yamna khunba tonjau kauba nupa ama lairamme. Tonjau inak khulle haiduna ma mangaire haina khanjaba matam pumnamakta kanabu kidana maning tongna hingjaba nupa amani. Laigi nongdamdagi asum tho'o haina magi loinabi animak matam amatada chap manana miro laklammi. Aduk nungairaba mitkup aduda harauman khraduna mana makhoigi anakpada leiba laisang aduda angamba asa athak selna singba katpa lakpa matamda laisang aduda lai ningduna leiba muni amana asumna hairakki. Ibungo, nangi imungda sanglakliba angang anisidi amana langi lairembi oini aduga amana fattaba saroi ngaroina olakpa oigadawrine. Langi lairembina sayol tawriba angang adu leirabadi nakhoigi imungdu wata padana afabata oiduna nungaina pandawribani. Adubu yengoi saroi ngaroina olakpa adusu imung aduda adum leirabadi soidana turei irei awa ana khudong thiba kaya marum mayuk nagadawri. Muni adugi wadu tarubada tonjau pakhatlammi. Makhoi anidugi manungda karambana langi lairembi aduga karambana saroi ngaroina olakpa oigadawribano karamna khangadawribano kari kari khudam sangdam leibage haina hangjarammi. Adubu lainingba muni aduna madudi mahaksu thoina khangba ngamde hairammi. Lainingba muni adugi matau aduda mahaksu tawpham khangdana mayomda halakhi. Angakpani tonjaugi pukselsu mayum hek yaubaga magi nupi ahalgi manakta sanglamde. Manasu thoina pamna laukiba natte magi nupi ahaldu imung manunggi sakridagi khangba ngamdadana laukibani. Adumakna magi nupi atombi magi thamoina khoidajabi adugi manakta sanglaklammi. Nupi adusu magi nupa ubada noksin aduna manakta phamtharammi. Matamaduda nupa adudi magi nupi atonbi adutabu laining oijabana lainingba muni aduna hairakpa pumnamak amata sithadana magi nupi atombi aduda tamlammi. Nupi atonbi adudi wadu taruvada masadu haiphet humang kanglammi. Adubu uthoktana phajiladuna nokmi tawduna hairammi. Adudi langi lairembigi sayol oibido aigi isase soidana oigani haina aina khalli. Yengbiyu nahaknasu aibu thamoi sengna nungsibiriba ainasu nahakpu thamoi sengna khanjariba. Masi ubada lairembi mahakna thaujanbirage khandrabadi khandraba haibaduni. Nupidugi wadu tavada nupa adusu adumak noktuna khummi. Maduni aina khaliba asisu. Ado saroi ngaroina olakpa haibaduna kamdawdawribano. Maduda nupi aduna mahakki masagi mamangda adugumba hangoi ningai oirabawa adu haibigano haina saujinnarammi. Nupa aduna magi nupi saudanaba themjillammi. Nupi aduna hairakki madudi mase ahalgi masadu soidana saroi ngaroi oigani haina insillammi. Thamoina khoidaba oibaga mana thajariba nupi aduna hek haijilakpa adudadi nupa adu thajaraduna mahaksu adumna khankhre. Wakhalda adumna phatana magi nupi ahalna naupuriba masa adu phattaba laina olakpani haina khankhiduna wafam adu magi nupi ahaldadi khajiktang phauba kangthoklamde. Karigumba amata hek khanghallamde. Asumna karigumba amata khanghandabana magi nupi ahal aduda khara ka henba matau utpadu magi nupi ahal dunadi mabu pamdabagi khara aduk tawribani haina khandoklammi. Matamna asum haukibana miroliba nupi animak makum matha surakle. Mayok nabi amamamna angang unarammi. Mayok nabi khara ahal oibiduna nupi ahal dugi masa ningol ama phangjare haiduna pau hek tambaga tonjauna mayok nabi aduda onsillaga hairammi. Ine se inege awamando masida leire. Inege thaudang loirabanina hanbinaba tawbiro. Aduk tahaba matau aduda mayok nabidu ingak ngakna hairammi. Karino nahe ibungo manungda. Mayok nabi aduna wa haiba loifatringai tonjauna makhoigi imung panaduna leiba nupa adu kauksillammi. Mayok nabi adubu
namduna thadokhirammi hanana sinaduna leiba oibana mayoknabi adu hek thadokhibaga nupi ahal aduna pokliba masanupi adu saroi ngaroina olakpani khankhiduna imung manung panaba nupa aduda hatokro haina sinarammi hek poksaba masa adubu hato o hairakpa aduda nupa adusu khara ngakna yengi nungsidaba pamdaba nupi adugi masaga oibane lainingba muni aduna hairamba wafam aduna masani haiba phauba khanba ngamkhidre hatokro haina adumak thaudarammi imung panaba nupa adusu mapugi wafam adu hiktokpa ngamda angang adu puduna thokre adubu angang adudi makhutna hek hatpa haibadudi ngamdabana lamjauda hunduklamlaga thanammi somdana kamdauri nupi ahal aduna hek angang unaba ikui kuidana nupi atombi adusu masanupi ama phangjarammi nupi atombi adugi masanupi adudi lairembigi sayoni khanduna tonjauna harauna nupi atombi adubu angang unariba mayoknabi aduda awamal sanagi sengau ama piduna harauba phongduklammi nong ngalamdagi matamda nupi ahaldu wakhal laklammi matamaduda tonjauna magi nupida angang adu sina poklakle maramaduna athubada phumjinkhre haina oidaba haijilammi magi nupana hairaba aduda nupi ahal adusu thajaraduna matomta warongna pendana kapcharammi mathangi ayukta masa ningol ama phangjare haiduna tonjaudi mayamga harau tayamna leirammi mahaki nupi ahalna wariba kaplibadu amata usinadana magi thokpa mayamga nungaiba phongduklammi asomdana lamjau aduda pokpada ngariba angang adu kananasu hanna yengbidana mabuksu lambana hanga hanga haina kaplaklammi matamaduda mapa mapu hakdaktagi yamna nungairamba ina kairak khulamba adubu matam adudadi marai khara khara saitharaklaba mani tombi kaubi nupi ama masanupa sahi mari mukki amaga ayukki sajel oina khongna asum lakpada hek thengnarammi angang masa amana hanga hanga haina kapagi khonjel du tawada kana amata hanna yengdana chanakhrabasu mani tombi ki masanupa tondonbadi makhong thangduna satpa ngamdre mamagi pijida haiphet yanduna maroldi sengphatana lat tawduna ima tu ada angang ama leire haiduna hairammi masana haininglibadu karino khanglaba mama aduna angang adu pamkhatpirammi mataw aduda masanupa adusu haraujare masanupa aduna haraujabadu uraga mama ibema adunasu angang adubu makhoina yoklasira haina masanupa aduda hanglammi masanupa adusu harauna haina makok nomi mataw asumna mama aduna angang adu hek pamkhatpagadi lairembigi sayol oiriba angang masa adugi masada nungsi irik hek phangbaga ihan hanna pamjariba adu mahaki mamani haina khankhre madumakna laigi matik senbi angang adugi pukningda asumna khalammi ima ngasi hariba numit asidagi nakhoigi phanabata nasa aina tawragadabani ahanba oina kari tawgadage aigi ibung oigadoriba asigi marol phajiliba asi hana phahallage asumna hek khanbaga tondonbagi makhanauta phajiliba adusu phakhiramme makhanau phajinba adusu ihang hangbadongna tawraklaba aduda tondonba harauna masalgi makhut masadu paina nokmi tawduna hairakki ima isalsi yamna nungsiye marol mari ifa phajinduna lairamba masa aduna itha thajadana marol mari sengna hairakpa aduda mama adudi haraubagi mapa laikhidre madu pumnamak angang aduki mapalnani khanduna mama masa aduna angang adubu harauna mayumda pukhiramme mayum hek yorakpaga konthong kansilakpa matamda angang masa aduna imungda hedona he saliba hanubi adugi phibam adu khanglamme angang duna khalli ibok asisu onthokna kanna naramledana kanade ai laklabanina phanbirage asumna heduna lairamba hanubi adu masadu ikan kan khalaktuna mapalda chaishu suraga tholakpa uvada chathok luraga hanjilakpa matamda
mama masa adudi ingak ngakna mangla taibangla haiduna yengduna leiramme ngasi hayeng khangdana leiramba hanubi aduna ikan kanna thoklakpa aduda masu mamau anidudi haraubagi mapa leikhidre hanubi adusu harauna mamau amadi masuda nungaina wari sarakhi matamaduda mamong nupi aduna angang ama kolibadu ubada ingak ngakna kanagi angang no hangba matamda mamong nupi aduna sengna kanagumba singna lamjauda hundoklamba angang ni haina hairammi masita natana masanupa marol mari sengdana nganglamba adusu angang adu hek pambadagi marol mari sengle haina hairammi madu tabada hanubi adudi lai tinda kaya thajaba oibaga mahaksu angang adu sanglakpadagi kankhalaklibani haina khankhiduna yamna harauramme matamaduda angang adusu yamna haraujabadu uraga mana hena harauramme adubu angang oibagi haunabi mabuk lamlabanina kanna hekta kapkhalaklamme angang aduna adumna hek kapkhalakpa aduda hanubi aduna mabuk lamlaba male sangom semlaga pithau hairamme asumna khulakpa angang oirabasu imung aduda hena afabada afaba ohenbadagi asengba masa masuni khanduna luna sana tauramme nakal amaromdana kamdauri tonjau adudi magi manakta lehuriba masanupi adu langi lairembigi sayolni khanduna muktana lairamme manadi manakta lairiba masanupi adu saroi ngaroina olakpani haibasi khangba natte tasengbadi mahaknadi mahaki nupi atombidu nungsiba helman khibana karamba mino haibasi munna khanglabasu adumak una mit tangba amagum khangna adumak khangkhidabani mamangda maga thengnadringai nupa kayaga loinaraklaba nupini maga thengnaraba matung ina khunba pusi mahing amada hingbadagi madu pumnamak thadokkhibani madu singadugi tayonabani magi nupi ahal adudi imung manunggi mama mapana haibata induna sembiba mapubu ningjaba puksel tingna satpi nupi amani adubu masakti kaya phajaba oidabana mana pamba watkhibani adubu mama mapanadi afaba nupini khanduna namduna nupi adubu lawhankhibani adumna pamda lawkhiba oibana nupi ahal adu afaba magun kaya sendunasu mana hanna phawba yengdabana nupi ahal aduna pokpa masanupi lairembigi sayol adu phawba hatokpa ngambagi wakhal senkhibani mataw asumna afafata thoina khanthadana lainingba muni adugi wa kharadu lawraga asengba khangdana manakta lairiba masanupi adubu lairembigi sayolni khanduna nupi atonbi adugi manaktada leiduna seba sebi tawbiramme asomda masa kaina khrabi nupi ahal aduna thamoi sokna tengtharibadu tabiba natte adumna tawba adunasu nupi atonbi adugi thamoidadi kalak pelibani mathamoi pena noksaribani adumakpu maithongdadi afabi saduna nungaitana haijaramme makhoi mapa nahaknadi sida isanupigi manak asidata asum lasille asomda isedo matomta nungairamlaroye tonjau thawa sadana khumme karisu khalunuda mana thokpa adum lejanida wafam aduda nupi adu penjaramme ngaihak adumna tuminna lairuraba matung masanupigi ipan kamdausige haina hairaklamme nupa aduna hairaklamme hai karino na hai isanupi laigi sayon oibi ama phangjaragabo samsada hektamak loisinba yagadro lila tawgadoribani lemna tokpa yaba natte madu taraga nupi atonbi adusu pena noksai asomda nupi ahalgi masanupi khunkiba imung adudasu masa sakna yoklabanina masanupi adugi ipanda karigumba kharadi tawdaba yade harauba phungdukpa oina haina khanaramme asumna khanaraba matungda makhoisu sumhang kumhai ama pangthoksi haina lepnare sumang kumhai tawbagi lepnarakpada lampak asaubadi khul adugi khunjinda lairiba adu khaktani maramaduna sumang kumhai adu lampak aduda animak nongmatada pangthokani haina lepnaramme
sumang kumay sanabinaba miyoysingsu nekpa loiraba matungda lampak aduda phambak semba imung animak matam amadada chap manana hek laklamme lampak mayai aduda amasu phambak sagani haiduna hekta yetnaraklamme amanasu amada hekta makoina sani nakoidi saba yaroi haiduna sumna yetnarambadagi khutsa phawba yaunaraktuna khulai phawba painarakpadagi wafam adu khulakpagi nakong yaukre maramaduna imung animakki miyoysing khulakpana kaukhatlamme khulakpagi mamangda inak khunba tonjau adu ai mangaire haiduna athoi napal kaduna hairamme khulakpa khulgi lampak asobasi aigi isagi ipanumita sumang lila ama tawgadawri atopa mi kanagisu sumang kumhai dilaredana tumit phawba paiba yaroidabani hairiba numit asida khulakpa aduna tapna hairamme ibunga amukta taptha khone he ingna wari sasi khulakpana haibawa thoina tade adumak mahakti inak khulabani tawgeda ngammi haiduna muktana laikhiramme mani tombi hoigi imungsu adumangai marai khara saithare haibagi wani samuna mayang kanglaga iroimuk sawi haibaduni marai khara saithare haibagi wani maral mathumdi watpa natte nauna inak khungalakpa makhoiga sangdamnabada nopkadaba natte aduna mani tombigi nupana yamna mukna hairamme he maril leba kanano aigi isagi ipanumita sumang kumhai pangthokpada thingbangamba haibada yengnaba taredana asum tawduna imung anidu hekta mukhainaduna ipanumit aduda khul adugi lampak asoba aduda pungpham khenpham sap manaba matamda phambak ani saduna sumang kumhai pangthokpa taramme asumna tawbadu khul aduda thawdok aduna ahanba oiramme adumakna khunja miyamdu amuk toiba kumhai ama oirani haina wari naramme asum haina makhoina muknaduna lairingai asomdana saroi ngaroina olakpa adudi phattaba nungsit nungsa loinaduna leiba aduna mama ibemadu karisunatavada mapal thokninge haina kadagi haifetang thokluvada makhong adu khongpham sahoudabadagi tusinduna leitheklamme madu pumnamak nupi ahal aduna masa phattaba pokpadagini haiduna maral thangjillamme hanadi karisu khanglamdaba nupi ahal adu nupi atonbi aduna asumna sau launa law khongduna hairakpadagi khara taraktuna nongmata wa kana phawba haidaba mahakna mahaki nupada onkhattuna hairamme nupa nahaki nupi atonbi asina hairiba asi karino sengna amukta haibiyo haiduna hairamme penjadraduna nganglakliba nupi adubu themjinbigi haidana magi nupa adu mahakna oina sauksinaduna hairamme mahakna haribase asumbani pumnamak asumba ngaktani nangina sado lai phattaba oina poklakpadagi aina hatokhro haidana sinakhibani lai phattabadubu yumda adum thamgadro mahakna lairambagi haujik phawba awa ana tadana aigi nupi atonbise makhong tikledana masi pumnamakse nangna thokalibani nang belaba natro asumna haiduna chaisinbirammi I nauriba oibana masa adu khangba ngamdana tonjawgi nupi ahaldu laimaida kit launa phamtharaklamme angakpani nupa adugi pukselsu phana pamdrabasu nungsidrabasu manakta magidamak awa ana kaya khangduna hinglaklebi aduna aduk sontharaba mitkup aduda themjinbibagi mahut masa phattaba pokpagi mahini hairamlaga kadudagi thokraga nupi atonbigi ka tamna chatkiramme mangumlaba thodok hairamliba wahi mayam adu asum khalluraga nupi ahaldu karino haiduna sonduna adumak kaplaga lehauramme matawa sumna numitumasu haukrapa matungda ipan numit oiraklamme numit adudi amuk toiba loire khulgi lampak asauba adu punglang hek langi sumhang kumhai amata natana ani utkani haiba aduna miyamsu pumlang hek langlamme phambak sembadagi hauraga silli langliba mayam adu hekta hidanaba amagumna amana amadagi hendaba yade haiduna fajanaba sil langlamme numit adusu khara hek leitharakpa matamda hekta nakal paraga phambak ani aduda fajana sumang kumhai ani pangthoklamme tiliba babok mayam adudi amuk toiba
amada amuk sen tawduna yenglammi athoi ahen tanabada thoina henaba ngamdrabada amuk toiba miyamna makhoi si onthokna phajana senkhre haiduna sonaba ngaktani ina khunba tonjawtu mana henba ngamdre khanduna matomta khoirang khoisaungnarammi adubu asomda mani tombi hoigi imungsu mina henkidre khanbada adumak harauna penthok jarammi makhoi imungi misingna momon nokpa uraga tonjawdi khoirang khoisaungnarammi jarang naringai marak aduda wakhal amasu laklammi mahak masinda tapna sole mani tombi haribi nupi asina karam kanda mirondana angang yauriba kanagi kamdauba masano haibada khangdoktaba yade matawasomna magi angang kharada angang adugi maramda kupna thidura u haina sinaramme tonjaw wakhal tawrudre magi oinadi masanupi adudi laigi sayoni tawrubada akaba oiragani haibagi wakhal asida lalon itik kayada sel thadaramme sumnagi lalon itik tagi hendoktana laingakna yadaba samasna yadaba aronba polam kayasu lalon itik tongnana ba haiduna masa naw kaya aduda sinaramme asomda nupi ahalgi masanupi yokliba imung adusu masanupi laina pibaga manaraba madu hek lakpadagi akabada akaba oire haiduna harauna kanalajadaba kayagi mafamda pija pithak tawbasu leplamde makhoigi thabak thauram lalon itiksu leptana tawramme adubu makhoigi mapa mapu haktaktagi hauna ahal lamansingna hairamba samasna yadaba miyambu mangadaba posak amata lalon itik tawba yade haiba ama lei maramaduna makhoidi madugumba thabaktu amata tawde migi su laigi su yanana basatpa aduna akabada akaba adumak oiraklamme asomdana migi mangnanaba tawbaga saroi ngaroina olakpa masa adu leisinbaga imung aduda tawruba khudingmak daugthum yadaba ngakta oiraklamme nongmasu tonjawna sumangda phamduna nungsa yairaga leiringaida magi thabak inkhang panaba nupa adu pakhatna mahakpu kauduna chansilaklamme mataw aduda tonjaw hairap singnana khonjel tablap hairamme hai kari tawba yawrubage ne hei aduk phingna kauribadubo nupa adu humang anapi kangi tada poto loina tonjaw mahakti thoina wakhal toksiludabana ngakna khomme hai kari no ne hei pot hairi babo nupa adu makalap thak niktuna hairaklamme ama aronba poto matang aduda tonjaw wakhal khanglak laklamme ipa pakhatna ha poto kaidore haibano poto loisangi mina phakre wafamdu tarubada tonjaw ha haiduna wanthakiramme mataw aduda nupa adu pakhatna imungi mi kauramme mayam sangdana laikatnaraba matungda wakhal laklamme adubu wafam adu mingonda haidokpa yabasu oidabana magi thamoigi laina haurakpani haina khumlamme langi larembini khaluba masanupi adu laina mai pakpa oigadra hairaga tawruba khuding ayetpa apanba phatta nungda ngakta asum thokchilakpa aduda mahaksu wakhalda singnaba poklamme wakhalda khaliba adusu magi nupi atombi aduda adumak tamlamme mapuroiba adunadi adumak isam samna tamlakpa oirabasu matam supada phattana khanganbi nupi adunadi magi masa adubu singnaduna hairaklibani haina khankiduna thogalliba pumnamak nupi ahalgi masa aduna thogan bangaktani haiduna maral adu nupi ahalgi masa aduda thangjinaba hotnaramme nupi atonbi adunabu hairabadi amubasu angaubani haina khankraba nupa adudi adumak thajaramme aduna maralsu lejadaba nupi ahal aduda adumak tainabiramme nupi ahal adusu karisu haijaba ngamjadana makhoigi misai mapuroibana phuba saiba pumnamak khangjarame masigi matung nong nini leiraga tonjawgi mi amana mani tombi hoina yoklibadu magi hatokre haina leiba masanupi adu imung panaba aduna hundoklambadagi makhoina khullaga yokpani haina tamlaklamme madugi wa adu hek mahaki nupi atonbida tambaga
Nupi atombiduna matang sare khanduna hairaklamme. Nupa makhoigi imungda mi thajinduna angang adu saroi ngaroina olakpani haisi. Hariba pause amukta yohanko adu oirabadi angangdo maraina hundukkhragadabane. Nupi atombidugi wa taraga tonjaudi akhaba minok ama noklaga hairaklamme. Hera angangdu yoklaga awa ana turei irei nanghanba aduna hena phatro. Asumna matam khara lairaba matungda makhoigi wakhaldadi langi lairembigi sayol oibi angang lei haina khalabasu saroi ngaroina olakpa angang adu leibana imung adudi asum phibam sokchilaklamme. Asomdana nupi ahalgi masanupi yokiba imung adudi tawjaruba khuding mai pakpa haibadu oiduna mapa mapu haktaktagi inak khunanaba kairak tharambaga oibane amuk toiba leibak ningthau phawbana leitaba maral mathum leire haiba yarakle. Oirakliba phibam aduda tonjau singnaba asum hengalaklamme. Lainingba maiba adugi manakta lona satuna masigi matangda kupna yenghalubadadi makhoina khalamliba angang anidu ona tainaba haibadu oiramle. Magi imungna wariba adudi magida saroi ngaroina olakpa angang adu leibagini haiba asi khanglaklamme. Adubu wafam adu magi nupi atonbina khanglaklaga kari oiba hainasu khalamme. Adubu imung aduda angang adudi leiba yate haina asum khalakpa matamda angang anidu lona sindoknarage haina khalamme. Asumna khanduna mani tombi hoida apokpa masa adubu huranba amagum changlaklaga angang hurange haiduna hek tawbada angang aduna kablakpaga mapa hek sanaruduna senthokpasu hek nanghauda mani tombina changlakpaga mapa hek sanaramme. Tonjau leiramba ubada mani tombina ngakna hairamme. Nahakti kari tauriba natte nangisi isasi hatke hairibra. Wafam aduda tonjau lana khankiba tare khanduna sengdokpa oina thuna hairakhe. Natte wakhaldo onare angangse aigi isani isa loge haina wa aduda hena ngakre. Matang aduda mapuroibasu changlakpagi makhol tabada nupa adu parap senkhige tawramme. Adubu mani tombigi nupana changlakpana hankibana tonjauda nahak mafam asida karigi laklibano kari tawramlibano haina hanglakpada maram pumnamak haidaba yadabadagi loinamak haidorakle. Mana tawkhriba mayam adu taraga amuk angangsi sindoknaba laklibani haiba tabada mani tombigi nupa adu saungna hairakhe. Hai ngasidi ngasi oire matung manau amuk hanna isa asibu sindok sinjin tawba amadi isagi manakta hek nakna laklaba aina kari tawbage haibada nahak khangadabani satkhro chalo. Tonjau khonda aduda ikaibana loire adubu maral leirurabanina karimatadi haiba ngamde mayumda halaklamme. Aduga wafamdu magi nupi atombida tamlamme. Madu tabada nupi atombidu sauningba nungaitabana phungbangnaramme. Aduga mapuroibada sauning boy kari boy haifam tawfam khangdana pop tharamme. Tonjauna hairamme. Nupi yare kaidobage hojik kari tawba yaba haibado khanase. Nupi du tumin laikre aduga ngaihak khalaba matungda angang adu hatokrasi haina hainaramme. Angang adu hatnanaba mi khara neklamme. Aduga angang du sinakhiduna hatokro haina hairamme. Kuneksing aduna angang du hatnaba hotnarakpadadi lanmi singna ukibadagi makhoibu pharamme. Laibak phabana angang adu asok apandi yahoramde. Adubu wahang pawhang tawbada maral lairibasi tonjaugi matai manawni haibasi khanglakpadagi matai manaw adu kaisum sangda thamba takhiramme. Magi nupi ahalnasu masa adubu hingli haina khanglakpada yamna haraujaramme. Adubu yum aduda amuk hanna khongul tarak hanba pamloi haibasi khangbana yoksabi mama mapana adumak yoksarasanu haina khalamme. Aduna mahakna mapuroiba amadi manaw nupi anina hundoklamba angang adubu yokhiramme. Mama ahalgi minungsi mityang khada chaurakpa asina saroi ngaroina sayon tawrakpa oirabasu angang asi kona thangdadi lamchat sajat phajabi wakhal loksing leibi ahal laman masak khangbi laisabi ama haibadu oirakhe.
mahaki hanagi phatraba matik mayai pumnamak adu samkhirammi. Wari asi nungaibiragadi like tawbiramo, comment tawbiramo. Aduga channel asida nauna sangbirakpa oiragadi channel asibu subscribe tawbiramo. Thaina mamangaida leibak amagi ngamkhaida lan toina soknabadagi lanwan ngakpani haiduna lanmi khara leirammi. Mafamdu konungga yamna lapnabana konungdagi sana thaknaba pochang chejang matam kharagi oina piramlaga lamanba aduda kaukhrabagum kana amata amuk hanna lakhidre. Ngamkhai ngakliba lanmi singadudi hingdabadi yadabanina konungdagi karisu piraktrabada lamhang leiriba aduda ingkol koiba yaw lau uba yaw tawnarammi. Adumakpu mafam adu yamna ka hena saba mafam oibana pothok sathok leiramde. Makhoi khara leiba adu phawba konanaba pothok puthokpa ngamde. Saba konaraktraba aduda makhoi loinamak hamsat hamphoinare. Adumna makhoina wana ngamkhai ngaklibani haiduna leiriba aduda kana amatana hanna tuna phawba yingbiraktaba aduda makhoi yamna penadre. Makhoigi maraktagi amana hairammi. Nakhoidi lehokhigi haibra aidi hayeng ayuk hek numit thoklakpaga iyumda hankrani. Magi wadu tabada leibaki damak yamna khanjaba pham khara chawba lanmi amana nungaitana hairammi. Aikhoina ngamkhai singaktrabadi yengnabana soidana loksinkrani. Adubu makhoi kharadi mafam aduda wana adum leiraga makhoigi awaba adu kananasu khangbi ubidaba aduda makhoi pamdre hairaklamme. Lam adusu lamlemni aduga lawgesu loksin khrasanu haiduna makhoi khara mayumda hallani haiduna lepnarammi. Lanmigi lusingba adunasu yare saningba mising mayumda hanakhro hairammi. Lainingba makhoina leihauba yagani hainasu hairammi. Mathangi ayukta mayumda hallani haiba makhoi singadu loina hanakhre. Makhoi khara leihoriba adu uraga lusingba aduna nungaitana hairammi. Leihoriba nakhoisu makhoiga loinana hankragera. Lanmi amana khummi. Angamba aikhoi loina satkhraga lusingbana kamdawni. Aidi aigi punsina loitriba phawba mafam asi ngakani haina ningthaudagi yathang lauduna laklabani. Aduna sidriba phawbadi mafam asibu ngakpa haibase aigi ithawni. Wafam adu hairamlaga lusingba adu magi pothafam ka aduda sangkhre. Mataw asumna tha amamuk haukraba matungda makhoi khara lehoriba adugi maraktagi ama yamna kanna masa ngamlamde. Mafam adudadi hidak langthak thoinasu leite. Lamsu lamhang oina tawbana mana masingsu thoina haude. Hidak langthak thibada yamna awaba amani. Akanba laina oidabasu matam sana yengba ngamdre. Madumakna thuna phaba yaba anabadu layengba ngamdaba haibadu oire. Nupa adusu nongmagi masadu yamna sokchilaklammi. Phibam aduda lusingba aduna leihoriba ataising adusu mayumda hankhro hairammi. Lusingbagi yathang oibana makhoi mayam pumnamak hiktokpa ngamdana mayumda hanaba tarammi. Adubu mayam maraktagi nariba nupa adubu seba tawriba yamnasu nakna luna tinajaba marup amatangti anaba adubu seba tawnaba leijahoge haibadagi ayaba pirammi. Adumna yabiraba aduda nariba nupa adugi mataw aduna anaba adubu yamna kanna senaduna phanaba hotnarammi. Adubu laibak thibadi hidak langthak phangdabana anaba adu phagatpa ngamdre. Adumak nupa adusu leikhiramde. Nupa adu leikhidraba matung lusingba aduga leihoriba thaibong kauba nupa aduga makhoi ani khaktamak ngaihaure. Lusingba aduna hairammi. Thaibong nangsu nayumda hanaba tawro. Mafam asida leiraga wana khangdobagi saruk yumgi ahalsinga nungaina leirubana phatra. Lusingba mafam asida atai kanasu leiba natte. Aina lusingba bu natomta humdoklamlaga karamna chatkadawribano. Lusingba aduna magiti karisu khaluragano
matomta lehorabassu karisu kaide haina khumlamme adubu thaibongna yadrabada adumak lairamme adumna makhoi ani lausing uduna mana masing thaduna asum lairakpa asida nongmadi ikhang khanghaudana lusingbadu kanna haksang ngamlaktre masagi phibamna ngasi hayeng tamba ngamsilaktrabada thaibong mabu hundoknamlaga satkinaba kanna hairamme adubu thaibongna mayadrabada adumak magi seba tawduna lairamme asumna matam khara lairagadi lusingba adusu laikatnaba ngamdana adumak laikhidre thaibongdu hanglaba lamhang aduda matomta ngairabada yamna nungaijaramde yamna nungaitana lairingai matam aduda nongmagi numitta mahakna lairiba sang adugi kasin amadagi haudong masa amana kanna khongbagi makhol taraklamme makhol du tawada kadaidagino khanduna sangsillaga yenglubadadi masa yamna sonba makhong soklaba haudong ama oiraga lairamme haudong adu nungsiman khreduna pamkhatli makhong asokpadu phina kisinbiramme tarak lamhang aduda matomta wana lairambadagi haudong masa adu thengnaba aduda haudong masa adu pamduna wari watai saduna awaba kaunanaba honajaramme nongma itha thajadana mafam aduda mitrang tawba nupa amakhak thunglamme makhoi anita tarak lairamliba phibam aduda mahakna nungaitraduna laibakna saba mitamna mi oina olanduna mi gumna leiba yananaba mitrangi laiwa amakhak taklamme laiwa adu taklamlaga mitrang tawba nupa adudi adumak mafam adu thadokduna satkre mahakna satkraba matungda thaibongna laibakna mitam amakhak saraba matungda mitrang tawba nupa aduna taklamba laiwa adu solamme laiwa adu hek sonbadagi laibakki mitam adu khanghaudana nupa amagi saktamda onthoraklamme aduga mi amagumna thaibongda onsilaga hairakhi paba nasabu pabagi kari tawjo haibano haina hairamme mi amagumna yamna haiba inba amagumna tawrakliba mataw aduda thaibongdi asaba mitamni haiba kawkhre masa amagumna khankhiramme chak ising thongba thabak inkhang mahakna hek tawhanningliba thabak pumnamak tawhallamme asaba mitam aduga loinakhibadagi mahakna kanbikhiba haudong masa adu tasengna kawkhre madugi matung thaibongdu asaba mitam oriba masanupa aduga makhoi anikhak leibadu nungaite haiduna nupigi mitam amaga saramme aduga masanupi sakna makhoi ahum lairamme nongmagi numittadi mahakna masa saklaba mitam ani aduda hek makhoigi mayumda lehoriba mama mapa atai masin manaw mayamgi wari lithoklamme masa saklaba mitam ani adudi migi wari tarubata makhoisu atai taibang miyoibagum asaba mitamni khanjadaba makhai miyam marakta hingninglaklamme maramaduna makhoigi mapa aduda onsilaga hairamme baba aikhoisu yumda halasiba sida sum laibase hainadre ware ada ibok ipu hoi ikhura indon hoi mayamga nungaina leirusiba asaba mitam oijarabasu magi hek mamittati masa ngakta oina ubana masa aniduna hairakpa wa aduda thaibong hiktokpa ngamdre sanglaba paklaba lamhang kaya landuna laklaba matungda mayum lamdam yokshilakadauba khajiktang ngaire matamasida mahak wakhal laklamme mahakka loinaduna lakliba masa saklaba anidu taibang mi natte asaba mitamni haibasi madu khalubata wakhalda asumna khanjaramme taibang miyoiba sunataba asaba mitam anisibu aina yumda ima paba isil inaw mayamduki mamangda isani haidana pusilaga imung aduda laiminaba matamda soidana aki tujung pokani adudi ai kari tawba tai aina di makhoi anibu yumda satlagadabani hainasu purakle onthokpanida karino aina tawgadoriba asibu asumna khanna nupa adu tawpham khangda mayumda pusinbasu pamda wakhal tawba leplamde wakhal tawna asum lakpa asida khulgi khunjin yoksilakle makhoigi khul adugi mamang pangna leiriba mi tanadaba achauba singjau adu uraklamme singdu hek ubada mangonda wakhal ama khanglak laklamme masa saklaba mitam ani aduda makhoigi khul adubu takthokdana
ꯃꯃꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯄꯥꯕꯥ, ꯄꯥꯕꯅꯗꯤ ꯄꯥꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦꯅ?" ꯊꯩꯕꯣꯡꯗꯨ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯉꯛꯄ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ, ꯊꯥꯏꯅꯗꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯍꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯆꯠ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯈꯨꯟꯇꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ?" ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯤ ꯇꯥꯗꯕ ꯈꯨꯜꯅꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯈꯦꯠ ꯈꯦꯠꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯩꯕꯣꯡꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯩꯕꯣꯡꯅ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯦ, ꯇꯥ ꯊꯩꯕꯣꯡ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯥꯟꯕꯟꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯕ?" ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯇꯞꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯊꯩꯕꯣꯡꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯠ ꯂꯠ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯗꯅꯕ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯔꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ "ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯖꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯅꯕ ꯇꯥꯟꯅꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯜꯅ ꯈꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯙꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞ "ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯠꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯪꯒꯠꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯨꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯄꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯎꯀꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ "ꯚꯨꯠ ꯚꯨꯠ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯚꯨꯠꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯍꯧꯕ ꯃꯤꯈꯩꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ
ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯔꯛꯇ ꯂꯩꯍꯟꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯏꯛ-ꯑꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨꯅꯦ, ꯏꯄꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯅꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯕꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ "ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯗꯦ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯧꯒꯅꯤ, ꯃꯥꯕꯨꯇ ꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯎ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯕꯨ ꯑꯣꯜꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯊꯨꯡꯁꯪ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯅꯔꯕꯗ ꯑꯇꯩ ꯑꯁꯥꯕ ミꯇꯝ ꯈꯔꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯁꯨꯅꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯤꯊꯨꯡꯁꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯊꯕ ꯂꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯛꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯐꯅꯗꯨꯝ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯏꯟ ꯏꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
Mabungna tawribadu ubada masal adudi ngakpana loikre. Tasaw karino nahakna tawriba mayam asibo haina hanglaklamme. Masal gi wadu tavada makhutna masil aduda tumin layo haibagum ingit tawramme. Aduga tapna nason pikna hairamme. Hay, aina tawriba se mi asengba onabanine. Nangsu mi asengba oningdabra ha. Oninglabadi aina tawriba se masumaina to. Mabunggi wadu tavada masal adudi pakhatna karigumba mapana khanglabadi kamdawgani hairamme. Adubu mabungna khangdraga loire. Mahakna tawriba adunabu mai paklabadi mafam asi thadokduna adumak satkhragadabani hairamme. Maduda asaba mitam oibadagidi mi asengba oibana hena pamjaba masal adusu mabung aduna hairibadu yakhre. Maramaduna mabungna tawribadu mapana khangdanaba mahakna mapa lakpa yengduna leiramme. Thabak adu mapung phana pangthuklaba matungda mabung adudi asengba mi oiriba nupa adugi masada sangsinduna asengba mi oiba ngamlabada harauna hairakki. Ibungge ibema nabung ai mi asengba oire. Ngasi hairiba numit asidagi mafam asi thadokduna satkhragadabani. Karigumba nahaksu nabung aigum asengba mi oininglabadi aina tawriba asimak kaidana taw. Mabunggi wadu tavada masal adusu haiduna mangak nomme. Asumna mabung masal ngaihak pukmen pangmenaraba matungda mabung adu mafamdu thadokduna adumak satkhre. Hairiba numit adudagi hauna asaba mitam oiriba masanupa adubu amuk hanna uba phangdrabada thaibongdu mathamoida nungaitaba phawramme. Adubu amuk sauduna mafam adu thadokduna satkhriba oigani haina khanjaramme. Nakal amaromda asaba mitamna olaba nupa adudi satpham leitabana mitrang haiba nupa adugi manakta laklamme. Haina khibagi matung inna mana tawba khudingmak tawgani haina hairamme. Maduda mitrang haiba nupa aduna atai karisu tawgadaba natte ayekpa lai yonba patham amakhak panagadabani haina hairamme. Asaba mitamna olaba nupa adudi aduk laiba thabak adubu irai lai haiduna yathoklamme. Adubu mitrang tawba nupa aduna hairakki yongadawriba laising adu asamba lai amata natte. Soibadagi lai aduda thengba khotpa tawrurabadi manungda adumak nanthokpa ngamdana laigadawribani hairamme. Adubu haidokkibagi matung inna adumak thabak tawba adudi yaramme. Asomdana mitamna saba masanupa adu mayum thadokduna satkraba matungda masanupi adusu ihong hongbadawna tawba aduda thaibong mathamoida karino khanduna kupna senaramme. Somdana ayekpa lai yoliba potfam aduda asaba mitamna olaba nupa adu kupna yengsinduna leirambadagi mapal thokningi haiduna potfam adu ngaihak hundoklamlaga satkiramme. Hariba tanza aduda mama masa makhoi anikhak lai pareng yalibadu apamba yaubra haiduna yengba sanglaklamme. Akoiba adu haiphet yenglaga masanupi aduna mapusu amata leitaba maline haiduna ayekpa laising adu asum yenglakpa matamda yekliba laising aduda yauriba mising adu ahongba amagumna koireng lengbadongna tawba ufada angang aduna mamada onsillaga hairamme. Ima masida yauriba mising asi lengi haiduna hairamme. Asumna hairaga thengluba matamdadi angang nupi masa adu laidugi manung aduda sangkhiramme. Masanupi aduna laidugi manungda sangkhrabata mama aduna yamna ngaktuna lai aduda maramme. Matam aduda mama adusu ayekpa lai adugi manungda sangsinkhre. Tawriba thong adu asaba mitamna olaba nupa aduna hanjilakpa matamda mahakna uhauraduna marum amada laisilaga yenglamme. Mama masa makhoi animakna laidugi manung sangkhibaduda pakhatna mitrang haiba nupa aduda pau tamba senkiramme. Matam asida laisabi masa amaga ahal amaga lakpada laisabi masa aduna pumnamak uhauraduna hariba wafamdu anakpada leiba loisangi misingda wakatlamme. Ahanbadadi loisangi misingnasu laisabi aduna hariba adu thajaramde. Adubu uhauba mi atai kharanasu adumna tawre haiduna wakat lakpadagi laingaki maikaidagi miyoi khara laklamme. Somdana asaba mitamna onba nupa aduna mitrang haiba nupa aduda tamlabasu
mitrang haiba nupa adudi karisu khandana nangna phanaba adom tau aibu senahanganu hairaklammi maral pumba mangonda thangjilaklaba aduda upai leitana nupa adu mahaki potham adomda laklammi matamasida laingaki angam athau lanmi kayana thiba humbagi thabak tawribadu ubada mahak mafamdu thadokduna senkhirammi mahakna senkibadu uhobadagi lanmi kharana matungda tanakhre nakal amaromdana thaibongna lanbalda leiringai matamda kanbikhiba hawdong adusu asamba hawdong ama oiramde thawai mapalna sayonba hawdong oirammi mahakpu kanbirakpa misak aduna awaba tabagi phibamda leiraba asida hawdong aduna mahakpu kanba pamlammi hawdong aduna asum khalakpa matamda mahakki thawai nipal aduna mahakpu kananaba hotnaraki haiduna khalammi hawdong aduna thaibonggi hanagi khul aduda leiba kanagumba misak amagi saktam lauduna siba sajinnarammi adumna tawba khuding magi thawai amamam adumak kaktharammi adubu thaibongna misak adu yamna kannanaba hotnajai adumna hanana mamangaida sikraba mina amuk laktuna amuksu siraba aduda miyamna ninphung ngangnabadagi hiram adugi matangdasu laingakna midyeng sanglammi somdana kamdauri thaibonggi masanupi asaba mitamna onbi nupi adusu tasengba mi oinanaba matik saba masak matau phajabi nupi ama ngaiduna leirammi somdana laingakna phana thijilabasu angakpa thodok anidu karigumba likhun amata khangba ngamdabadagi khungi khulakpa aduna maiba ahiba amaga tanarammi maiba aduna kupna yengsilaba matungda karigumba kharadi khangba ngamle madusu thawoina hawdong aduna khangnanaba khudam thamlambadagi oirammi maram aduna hawdong adugi matung inaduna asum lakpa asida thaibongna leiriba mithongsang adu yauraklammi laingaki mi amadi maibana lakpadu ubada thaibongdi ingak ngaklammi thokliba thodok mayam adugi matangda wari pumnamak samlappa haiduna khanghallammi sanariba wari du taraga masanupi asaba mitamna onbi nupi adu mafam adu thadokduna senkige tawrammi adubu lanmi singna phabadagi wahang pawhang tawbada mabung aduna mi asengba onkhiba adusu khangba ngamle adubu mitrang haiba adugi matangdadi karisu khangba ngamde khwaidagi aruba oiriba pumnamakpu thokhalliba mahak adu khangba ngamdrabada maiba adusu yaungna makok sarammi asumna tawpham khangdana leiringai asaba mitamna olaba nupa adusu mafam aduda lotpa laklammi mafam du yorakpada leiramliba mayam aduna mahakpu phare upai leitabadagi mamai thangda asengba pumnamak haidoraklammi hairakliba mayam du taraga thaibongdi pumnamak mahakna thokhanbani haiduna matomta ninda tawjarammi adubu adumna leithokpa sumde mitrang haiba nupa adu phabana khwaigi maruni haiduna mitamna onba nupa aduda mitrang haiba nupa adugi leifam adu takhallammi aduga mafam aduda mahakpu phaba sangsilluba matamdadi ayekpa laida sangkhiba mayam adu mahakna lauthuklammi aduga mayam pumnamaktu phajinduna phattaba laida hingna katuna sakti phangnanaba hotnaduna leirammi mayam sangsilakpadu ubada mitrang haiba nupa aduna saungna hairaklammi nakhoina hek aibu phage thauranglaba phariba makhoi mayam asi amata hingre haibase nakhoi khangu maduda kana amata sangsinba ngamnadre matamaduda mitamna onba mi aduna mahaki mi saduna manakta sangsilakanu haiduna tung handuna asum laklammi aduga soiba saduna mitrang haiba nupa adu mahakna inthurammi asumna tawba asida mitrang haiba nupa adu ayekpa lai ama lariba adugi manungda tasillammi sakti phangnanaba hotnarubra haibabu masana thaksaba langda madom thujaduna punsi chuppa lai adugi manungdagi nanthokpa ngamdana lenba takhirammi thaurina thuduna lariba miyoising adu nungainataba pumnamak sengduknaduna asaba mitamna onba mabung masal anidusu makhoigi mapa saklaba nupa aduga makhoigi mayum oiriba mi kanasu tadraba sing aduda adumak punsi suppa len khirammi
Wari asi nungaibiragadi like tawbiramo, comment tawbiramo. Aduga channel asida nauna sangbirakpa oiragadi channel asibu subscribe tawbiramo.